je râle, je peste. J'ai pas dormi de la nuit. Ah, tu les connais, toi, mes nuits, mon petit whisky. Mon pote, sec et brut comme mon petit Karl. Karl, veux-tu que je te dise ce qu'il m'a fait, mon petit Karl à moi? Je le hais, l'ignoble individu. L'autre jour, le sultan nous invite dans son palais spacieux avec des plafonds plus hauts que le ciel et des lustres tout en carats. En carats, en dorure, en cristal. Oui, le style nouveau riche, mais bon. Mon petit Karl prend les devants pour franchir la grande porte. J'avais du mal à le suivre car ses petites jambes couraient en moulinet pour aller saluer la grande béatitude sultanesque. À peine le regard du grand sultan me survolait qu'il nous a invités à entrer. Dans le hall, une corde de bachibouzouk nous escorta jusqu'au grand salon. Pas de femme dans ce palais. Je regardais autour de moi en essayant de rattraper mon petit Karl qui pérorait obséquieusement avec le grand sultan. Le grand sultan et mon petit Karl s'installèrent dans de confortables fauteuils. 2 fauteuils, pas plus, même pas un pouf, même pas une chaise. Et au loin, au diable Vauvert, un divan, un grand divan, une ottomane, une radassière des 1001 nuits. Fige. Et rien, pas de réaction. Tu me regardais de tes yeux loupés par tes lunettes. Mon petit Karl, je sais qu'on se dispute souvent, mais tu peux pas laisser passer pareille humiliation. N'oublie pas que Karl en allemand veut dire fort, viril, et que ton devoir est de réagir quand ta Hula, qui en allemand veut dire ta petite oursonne, se fait rabaisser comme une vulgaire odalisque de harem. Mais non, tu continues à positionner précautionneusement tes 2 fesses sur la soie nacrée de ton siège, et moi, devant le sourire narquois du sultan, je me vis contrainte à aller m'asseoir sur ce divan au goût douteux de Barbie. Pourquoi me suis-je pas enfui? Ou pourquoi j'ai pas poussé une gueulante? Ou encore chanté l'international? Juste par peur du scandale. Dieu que je regrette. Mais mon petit Karl, je ne te demandais pas d'être galant ou un minimum courtois, non. Ce dont tu as manqué, c'est cette dignité, cette élégance qui aurait fait de toi un être d'exception. Tu as laissé toutes les femmes du monde monter à l'échafaud du mépris, sans sourciller. Et ma rage était muette lorsque je voyais d'un côté le grand sultan et de l'autre un grand couillon. Eh oui, mon petit Karl, te voilà grand pour une fois. Mais tu ne perds rien pour attendre, car quand on est rentré à la maison, j'ai tout raconté à tante Markel, et avec elle, ça va chauffer. Tu deviendras aux yeux de tous une tête de Turc.